Ani khajani kiching tei mare song, norok kaham tongbai khe nai ang kha kao. Ang norokno sama tongo, kaisa kok rima tongo, ani 15K wngkhe giveaway tubui phai tongo hinwi, plus norok participate bo khaikha ani giveaway o, ang bagwi belai belai khe hambai. Jara late wngnai rokno ang nakar sano, tamo hwnle ang 11 tarik jora se tongmani, ang 11 tarik jora no khlaikha. Amoni bagwi next time norok taisa participate khaidi, jora kom ni bagwi ang tabuk aswk kwbang ri maya, suri 199 se ang recharge rio. Am bagwi ang je mansak khaikha, next rogo ang teibo khainai hinwi uansugo. Hinkhe ang ready khaikha obo kagoj rogo, norokni bumung swi je comment khaijak, je participate khaijak rokno. Hinkhe phaidi ang tabuk oro select khainai sabo winner wng. Norok nai mannai sabo winner oro, norok live tongdi, ang norokno phunukgano. First nailaiyano, ang 10ta bumung nanai ekta, obo sabo nai khe Thomas Life, sabo Thomas Life? Thomas Life ano contact khaidi nwng. Nini WhatsApp, ani WhatsApp number ang rinai, ani description o tai ani Instagram rinai, norok aro follow khai ano contact khaidi. Thomas Life. Ekjona to mankha chwng. Tabo next nalaiyano phaidi. Next sabo nanai kha. Next, next sabo, sabo, next sabo, next nalaiyano. Next Bethany Molsom. Bethany Molsom nwng mano contact khaidi. Ani WhatsApp number bai tai ani Instagram ID link rinai, norok aro ano follow khaidi, norokni number ridi, norok recharge mannai. Winner rok belai no kwpal kaham. Next, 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 next. Next sabo wngkha, nailaigano next. Tiprasa Nobar. Tiprasa Nobar. Tiprasa Nokbar nwng ano contact khaidi. Nwng bo winner wngkha aro, winner. Tinjon wngkha. Next tabo tabo nailaigano next, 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 next. Next wngkha Pratap Debbarma. Pratap Debbarma nwng sabo ano contact khaidi. Pratap Debbarma, ani Instagram ang link rinai, norok follow khaidi, tai ani WhatsApp o contact khaidi, norok number nangnai recharge khainani bagwi. Next tongo, next, next, next sabo, next sabo, next sabo nailaigrano. Next wngkha Kwplai Vlog. Kwplai Vlog sabo ano contact khaidi, Kwplai Vlog. Kwplai Vlog. Next, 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 next sabo nailaigrano, next, next, next. Next, next, next. Next, Jesbil Debbarma. Jesbil Debbarma bano contact khaidi. Koita wngkha oro? Ek, dui, tin, char, panch, soita. Tai charjon. Tai charjon phai next, chwng nailaiyano tai charjon sabo naphinai. Tai charjon obo nakha, sabo nang tao, sabo winner wngnai, winner sabo winner, winner. Enjoy Abel. Enjoy Abel sabo contact khaidi nwng ano please. Enjoy Abel. Next nalaiyano. Sabo winner wngnai duk, sabo winner. Kokborok Music and Entertainment Production. Kokborok Music and Entertainment Production. Saboni channel nwng mano contact khaidi please. Nwng winner wngkha. Ani Instagram tai ani WhatsApp number ang ri rwnai. Next sabo nailaigrano. Next, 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 next. Kongkal. Kongkal sabo ano contact khaidi, Kongkal. Kongkal sabo ano contact khaidi, nwng bo winner wngkha. Koijona wngkha? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tabo last winner no select khainai, last winner sabo wngnai. Nailaigrano taisa mix khaiwi, saboni kwpal kaham. Last winner, oroni nasinai last winner sabo. Last winner sabo nailaigrano last winner. Mission Debbarma. Mission Debbarma sabo, Mission Debbarma naidi, Mission Debbarma iko. Mission Debbarma nwng bo ano contact khaidi. Je winner rok, winner rok 10 jona ang oro select khaikha. Sabo sabo bumung bang saka norokno. Obo wngkha Norok kha ta bai di, norok maya hwnbano next time o norok teibo mannano hwnwi ang asa khaio je maya rok. Ang next time o teibo kwbang rinani chatiyoknai, ani je mansak ang next time o 6000 ni bisingo rogo kaisa manwi norokni nangkukmani manwi rok rwnai asao uansugo. Norok ani channel no teibo support khai tongdi, tei norok idea ridi ang bahai khe kam khainai. Ang to first tabuk YouTube ni o lama o hapmani, ang first ang kunu siya, kwtal hai siya, ang bagwi ang norokni thani kaham bo khlai mano, hamya bo khai mano, abo ang norokno ano step phwrwngdi ang bahai khe khainai, norok ano mistake wngkha sadi, ang mistake no next video ang teisa try khainai kaham khe tubunani bagwi. Ang bagwi ang teisa koina muchungo ani je views nai tongnai rokno, norok kha ta bai diya je oro maya rok hwnwi, tamo hwnkhe next o teibo manano je champion oro je winner rok bahaino norok ano contact khaidi, ang norokno recharge rwnai 199 ni aswk ri maya, ang je chuksak rikha next round teibo rinani ang chesta khainai. Norok ano WhatsApp tai ani Instagram o follow khaidi, norok dakti dakti no khailaidi, bwkha ta bai di. Norok maya phano je winner wngya rok next time o norok teisa participate khai manano. Ang aswkno sao ani channel no norok nai tongdi, support khaidi ano. Hambai norok ano aswk twrwi support khaimani bagwi ani channel aswk tini aswk jora tongwi phaikha.